Enfin bon. Ja, Merc'hed oa gwasoc'h e lonet. Van amzerse. Kalz Perak ya oa esor chanch plac'h eget chanch gazeg pe chanch. Gouseker. Ar gazeg gouseker. Ar vioc'h. Ar vaouezh. Ar vaouezh o ba vezeket vous oa mar o vezeket e nanel o ba ya. Kemenze. Oa ket 40 ebet ben a fin. Bah, non, kalz ben ninton gimer ar vaouzel. Oa koz yon a bugale ui kaout ar vatas, quoi. Pas en del, hein. Ui kaout ar vatas. Ui diwali bugale. Ze ma oa vervel o kaout ar c'houedur ne oa ket... Oh, kalz tra, nan. E so mar, quoi. E oa grevusoc'h kol ur gazeg. Ah, ya, modo, ya sur war. Ya sur war, madou, ma oa ket comparaison bet. Da la rede pa oa an eured oa an afer penaos veze dibabel ar groeg d'an ar gwaz. Oa ar plac'h, force peseurt plac'h oa mat, quoi. Bon, Ma teze pas e pen kenta tout, me meustra. Pas lui tout dut. Ya. Mais bon, kalz douste, oa ket ar plac'h lui e ken itranei. Ben gant an dorz ur zon. Chilaoueta. Chilaoueta parek. 800 zime. Ganden a 8 eke plioe. An amzer, ne oa tout ba me sor pièce. Ya. Ya. Kalz tra o vezek moen gober. Ya. Hag pez vezek greit gad ar joa. Vezek greit o tiwal morbien. Ba c'hao. Ya. Vezek lak plouz. Hag dus so begreit. Ba c'hao so begreit. Kalz bugale. Ben ya. Puis oa ket moen gober ne. A gole kloz pe krez ar dut, quoi. Ah ben non. Da fe bet trouz pe fe bet torret ar gole kloz. Torret pas. Pas torret. Pe fe guiet pe sor treujen a oar bars. Non, fe ket bet Non, torret. mais fe diren ket an dut, quoi. Veze ket gret, quoi. Ben non, di rag ar vugale hag bo oa... Pouf.